Dames en here, hie staon v'r dan weer. Eindelik is 't weer boetezitting. Ich höb d'r in eder geval zin in. Ich haop geer ouch allemaol. 't Is lekker drök aan 't waere en ich verwach zeker vanmiddig det 't nog väöl en väöl drökker wuuert. Nou, waat gaon v'r vandaag allemaol doon? V'r höbbe hie artieste oet eige dörp staon, v'r höbbe hie winnaars staon, v'r höbbe luuj die pas beginne, mer v'r höbbe ouch luuj die al hiel lang mitdoon. Dus ich dink det 't supergezellig wuuert. Van mich oet wil ich ouch gaer effe ós prinse welkom heite, de Raod van Elf. Eller en Falco, leuk det geer d'r zeet. Super, jónges. Raod van Elf, ouch fijn det geer hie zeet en de ganse daag ouch fijn bie ós zeet vandaag. En ich dink det v'r ouch lekker meteen aan de slaag gaon, want v'r gaon de ierste kier hie nao bove rope de trots van ós eige basissjool. Dames, maak uch effe alsjeblieft gereid. Dan loestere v'r hiel effe ein klein meziekske. En es geer klaor zeet, dan gaon v'r meteen beginne mit de dames van de basissjool.